No, no, no. I don't need another handbag. Oh, laptop bags. I can't. I shouldn't. Absolutely not. That's all? And this one. Sure. An endless range of handbags from Lavie. Mesdames et messieurs, bien le bonsoir à vous. Merci de nous retrouver. Nous sommes le samedi 9 janvier 2021. On y va pour le sommaire. Un homme sort de l'ombre, Ansley Jules. Il veut se protéger ainsi que sa famille. Les documents qualifiés de Kistnen Papers m'appartiennent en partie, dit-il. C'est bien mon écriture et j'avais, après une réunion, oublié mon diary au bureau du MSM. Cet ancien conseiller de Yogida Sawmynaden, actif lors de la campagne numéro 8, vient authentifier les documents sur les dépenses électorales en circulation. Simla Kistnen entendue pendant 4 heures aux Casernes Centrales sur le dossier de Constituency Clerk. Elle affirme aux enquêteurs n'avoir jamais autorisé quiconque à prendre de l'argent en son nom. Ses avocats affirment avoir versé des documents au dossier à charge. Le SDF lynché pour sa vidéo à caractère sectaire en état d'arrestation, pieds et mains menottés, il reçoit des soins à l'hôpital du Nord. La police a ouvert une enquête pour connaître ses tortionnaires. Rodrigues a accueilli des milliers de Mauriciens en vacances à la fin de l'année dernière. Si au départ les hôteliers considéraient que c'était une aubaine pour leur business, au final, les plaintes sont légion. Des résidents ont utilisé la bouilloire de leur chambre pour bouillir des ourites. Une affaire rapportée dans la presse rodriguaise. Danilo s'éloigne de Rodrigues mais se rapproche de Maurice. Les risques d'une intensification existent toujours. Une détérioration du temps attendue dès demain. Un ex-conseiller de Yogida Sawmynaden brise le silence. Il confirme à Radio Plus l'authenticité des documents en circulation et que certains appellent les Kistnen Papers. Cet ancien conseiller du ministre Sawmynaden affirme qu'il est un ancien membre du comité central du MSM. Il s'appelle Ansley Jules et il dit avoir participé à la campagne électorale de 2019 dans la circonscription numéro 8. Ansley Jules explique aussi que les Kistnen Papers sont en partie des documents qui lui appartiennent. Ansley Jules dit que c'est son diary book qui est en circulation et qu'il s'agit de son écriture. Ansley Jules dit avoir choisi de parler car il craint pour sa sécurité ainsi que celle de sa famille, surtout après le décès de Soopramanien Kistnen. Il se dit également prêt à témoigner devant la justice dans le cadre d'une pétition électorale. Il s'est confié ce soir à Ruth Rajessar. Kan bannla amenn resi, ena bann responsab ki vet le peyman. A se moman, bannla donn mwa larzan, se ver mwa ki bannla vini, lerla mwa mo fer le peyman. Sete zis sa. Mwa, mo donn zot larzan, lerla mo pran resi. E premierman, sa fer per parski par rapor a seki inn ariv Kaya. E apre, le res, se zis, anfin, se zis inkrwayab ki, kan ou trouv tou sa bann zafer ki pe arive la. Se, anfin, mo pe dir inkrwayab dan enn sans, anfin, zame ti a krwar ti pou trouv enn bann zafer koumsa. Se mo lekritir, kouma mo pe dir ou, lor bann resi, kan mo'nn fer peyman, ki mo'nn remet bannla osi enn kopi, se mo signatir, se mo signatir. Ena osi bann petision elektoral, donk demin, si apel ou pou vinn lakour pou sa bann kes petision elektoral, pe konteste eleksion nimero 8, eski ou pou dispoze osi ale dan sa ka la? Be, mo pou dir exakteman seki mo'nn dir ou la. Se exakteman sa. Mo pa pou dir mwins, mo pa pou dir plis, se exakteman sa. Donk, azordi, ki motiv ou pou vinn de lavan, pou vinn dir sa? Parski boukou dimoun pou vinn dir, wi, ou nepli ek MSM, ena pou dir ki ou pe rant ek lopozision petet. Ena boukou bann parol ki pou sirkile, me quelle est la vraie motivation aujourd'hui pour venir de l'avant? C'est la sécurité de ma famille, parski depi kelke tan, ena bann personn tre louch ki tourn dan les environs. Une vidéo d'un homme ensanglanté et se tordant de douleur circule sur les réseaux sociaux. Il s'agit de Sheikh Monawa Alifardin Okib. Son histoire a fait le tour du pays. Il avait à la base fait une vidéo en mode selfie et avait tenu des propos incendiaires. Une autre vidéo par la suite était partagée montrant cet homme de 38 ans assis et implorant le pardon de ses tortionnaires. Sheikh Alifardin Okib faisait partie des 184 détenus à avoir obtenu la grâce présidentielle en 2017 à l'occasion du 25e anniversaire de l'accession de Maurice au statut de république. Ruth Rajessar. Trois vidéos de cet homme de 38 ans circulent sur les réseaux sociaux depuis vendredi. Dans l'une d'elles, on peut voir Sheikh Monawar Ali Fardin Okib qui se filme en train de proférer des insultes. Il est visiblement sous l'influence de l'alcool ou d'une autre substance euphorisante. Dans la deuxième vidéo en circulation, on voit l'homme de 38 ans assis par terre. Des voix l'obligent à s'excuser et à demander pardon. Il ne fait que répéter ce que les personnes en train de filmer lui disent, en citant même le nom de Vishal Sipchun, un ex-pompier dont le nom a été cité dans plusieurs affaires. Si Sheikh Monawar Ali Fardin Okib semble lucide, on peut néanmoins apercevoir des écorchures sur ses genoux. Par contre, dans la troisième vidéo postée sur les réseaux sociaux et qui ne dure que 8 secondes, on voit Sheikh Monawar Ali Fardin Okib nu et portant des blessures sur tout le corps. Il a été visiblement torturé et cette fois, ses tortionnaires l'obligent à proférer d'autres insultes. Sheikh Munawar Ali Fardin Okib est admis à l'hôpital. La police assure qu'une enquête a été ouverte pour identifier ses agresseurs. Nous n'avons pas été en mesure d'obtenir une réaction ce soir de Vishal Sipchurn dans cette affaire. Son nom a été cité dans les vidéos. Les Casernes Centrales ont connu une journée mouvementée en ce samedi. 4 heures de déposition pour Simla Kisnen. Elle a été convoquée par les hommes du DCP Heman Jangi, patron du Central CID, dans le sillage de sa déposition consignée pour dénoncer l'inscription de son nom comme constituency clerk du ministre Yogida Sawmynaden. Elle avait été invitée à venir fournir des détails sur ce volet de l'enquête, précisément sur l'emploi fictif qu'elle dénonce. Il faut savoir aussi que dans la private prosecution qu'elle a logée au tribunal de Port-Louis, Simla Kisnen accuse le ministre du Commerce, Yogida Sawmynaden, d'avoir fait une fausse déclaration à la Mauritius Revenue Authority. Elle avance que le ministre a déclaré qu'elle a été employée comme constituency clerk, touchant un salaire mensuel de 15 000 roupies. À sa sortie du bureau de la CCID, Simla Kisnen s'est exprimée. Elle affirme qu'elle n'a autorisé personne à toucher de l'argent en son nom. Ravish poursuit. Simla Kisnen est arrivée au Central CID vers 10h30 ce matin. Plusieurs avocats étaient présents pour l'accompagner. Dans sa déposition, la veuve de Soopramanien Kistnen accuse le ministre Yogida Sawmynaden d'escroquerie. Elle allègue que le ministre du Commerce aurait utilisé son nom comme constituency clerk, touchant un salaire mensuel de 15 000 roupies. Ce samedi, Simla Kisnen a également déposé des relevés bancaires pour confirmer qu'elle n'a jamais eu ces 15 000 roupies mentionnées par Yogida Sawmynaden à la MRA. Pour rappel, l'épouse de Soopramanien Kistnen avait porté plainte à l'ICAC le 8 décembre dernier, toujours dans le cas de l'emploi fictif allégué, et lors de l'enquête judiciaire, la magistrate de la cour de Moka avait ordonné à ce que la police enquête sur cette affaire. Après sa déposition, Simla Kisnen a indiqué qu'elle attend que justice soit faite dans cette affaire. Voyons à présent la réaction des hommes de loi de Simla Kisnen qui ont assisté cette dernière aux Casernes Centrales ce matin. E zordi, nou ena bann nouvo dokiman ki pa ti donn l'ICAC. Bann nouvo dokiman. E sa bann dokiman la, ena zordi trwa dokiman ki finn done, ki vinn siport leka ankor plis ki zame lor constituency clerk. Ki sa bann dokiman la? Sa bann dokiman la, bann kamarad taler pou gagn lokazion donn zot feeling, me trwa dokiman la, tre inportan, se so kont banker. E so kont banker, nou finn gagne, parski nou fer aplikasion pou gagn bann kont banker, pou demontre bann joint account madam la, pou montre so kont banker dan de le diferan labank e ki demontre ki zame, zame, zame sa larzan, ninport ki larzan inn rantre, pou ferm tou vole. parski ou kone telman ena cover-up, nou per ki ena cover-up e ki vinn demontre, demin minis vinn montre, swadizan, ti avoy tel larzan. E tou sa laport la, zordi, inn close. Anplis de sa, finn ena osi bann dokiman ki nou, nou gagne, District Council Moka, ki montre klerman ki ou pou trouve, ki Misie Kistnen, Rainbow Construction Limited, zis avan eleksion, ti pe gagn bann kontra avek District Council Moka, ena enn pou 4 610 000 roupi, avek zis avan eleksion, le 11 oktob 2019, ena enn lot kontra ki'nn gagne pou bann zafer drin, 2577, 2 milion, pardon, 2 577 000 roupi. Sa se apre ki writ of elections fini sorti, mo panse. Wi. Me tou sa inn arive diran kanpagn elektoral. Sa bann kas la kot inn ale, kot bann kas la ete zordi, tousala pou bizin eliside. Me seki interesan ladan, nou trouv ladres de sa de kontra District Council Moka la, ou pou trouve la, inn mete Rainbow Construction Limited, Maire Barthélemy Street, Port Louis. E dapre le ransegnman ki nou gagne avek Misie Koumada Swaminathan, sa batiman la, se Yogida Swaminathan. On se retrouve après ce break commercial. Ria Kanakia, l'adolescente de 13 ans portée manquante depuis le 5 janvier dernier, a été retrouvée. Elle est admise à l'hôpital de Candos. Selon les premiers éléments, l'adolescente aurait eu des relations sexuelles avec un homme de 20 ans. Elle doit être examinée par le médecin de la police. La police, qui a d'ailleurs ouvert une enquête, est à la recherche de ce jeune homme. Le leader du MMM a repris sa conférence de presse hebdomadaire ce samedi. Le dossier des vaccins contre la Covid-19 était au centre de son intervention. Le gouvernement n'a pas su gérer ce dossier, dit Paul Bérenger. Le ministre de la Santé doit partir car ce qu'il a fait est honteux et irresponsable. Il déplore le fait que Kailash Jagutpal n'a pu anticiper les risques d'une pénurie de vaccins, et cela alors que l'opposition et Xavier Luc Duval avaient au Parlement le 8 décembre dernier attiré l'attention du ministre de la Santé du danger pour le pays si des accords ne sont pas placés. Pour Paul Bérenger, le ministre de la Santé a commis une erreur quand il s'est fié uniquement à l'OMS. Un extrait de sa conférence de presse. Se enn voltfas total. Parski, mo rapel zot, kan li ti reponn sa kestion parlmanter la, li ti dir, non, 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 pena pou pran kontak ek okenn konpagni, pena pou prekomann, pre-order, rezerv bann vaksin, non, non, non. Bizin atann World Health Organization e COVAX. Yer, non, voltfas total. E zot pa donn bann dat. Me sipoze depi apepre enn mwa la, finn exprim bann expressions of interest a kat konpagni. Mintnan, kan ti dir li, li fer sa depi sipa kwa, pas bann komann, pre-order, Aster la, mem pa pe pre-order. Aster la pe exprim bann expressions of interest. E pa'nn dir ditou kan vaksin pou koumans vini. Pa'nn dir ditou. Pa'nn donn, e pourtan, dan so mesaz de fin dane, le Premie Minis, li ki li ti vinn dir? Li ti vinn parl de larive prosenn de bann vaksin. Me langaz ve dir kiksoz sa, larive prosenn. Yer, pena ditou. Yer, le minis Jagutpal, li vinn koz enn lot koze konpletman. Okenn dat, okenn previzion. Coup d'envoi des travaux de la Court of Investigation sur le naufrage du MV Wakashio le 19 janvier. Ainsi, trois dates ont été arrêtées pour les premières séances, soit le 19, 20 et 21 janvier prochains. Une vingtaine de personnes seront entendues par les assesseurs nommés, parmi le capitaine du Wakashio et son second, pour faire la lumière sur les circonstances ayant mené à l'échouement du vraquier le 25 juillet dernier à Pointe d'Esny. C'est aussi l'occasion d'entendre donc les membres du public. Ces auditions seront ouvertes au public. Des touristes mauriciens à Rodrigues, les commerçants et hôteliers pensaient réaliser de bonnes affaires pour les fêtes, mais certains au final se retrouvent avec des réparations à faire dans leur chambre d'hôtel, mais d'autres disent avoir été choqués par le comportement de certains de ces touristes mauriciens qui utilisaient la bouilloire de leur chambre pour faire bouillir les oris de pays. Mélanie Duval, bonsoir. Bonsoir Jean-Luc. Les femmes de chambre ont vu de toutes les couleurs ces dernières semaines. Elles se sont confiées à la presse rodriguaise. Effectivement, donc le journal Koze Rodrige raconte que des femmes de chambre ont aperçu des morceaux de pâte d'ouri dans le lavabo de la salle de bain, alors qu'une forte odeur de poulpe bouillie émanait de la bouilloire. Les hôteliers ont alors découvert que les clients achètent des ouri et autres fruits de mer et les préparent en salade dans leur chambre, accompagnés de leurs boissons achetées en duty free. Ces mêmes boissons qu'ils apportent au bar de l'hôtel pour être consommées, ce qui n'est pas autorisé. Selon les gérants, quand ils réclament des explications, ces clients particuliers avouent être en visite à Rodrigues pour se détendre, mais n'ont pas beaucoup d'argent à dépenser, d'où le fait qu'ils préfèrent manger dans leur chambre. Au grand dam des hôteliers, car ce genre de clients ne rapporte pas grand-chose à l'hôtel en termes de profit, Jean-Luc. Mauvaise coup de pub pour les touristes mauriciens. Merci Mélanie Duval. Danilo s'éloigne de Rodrigues, la vie de vent fort levée. Danilo continue de s'approcher de Maurice. Par contre, la station météo de Vacoas souligne qu'il y a une possibilité d'intensification à l'approche de Maurice demain dimanche. Danilo pourrait alors se transformer en dépression tropicale et devrait passer au plus proche de nous ce lundi matin. Christine Anélan. La station météo de Vacoas n'écarte pas la possibilité que Danilo redevienne une dépression tropicale. Cependant, la bande nuageuse entourant son centre ne comprend que des rafales de 60 kilomètres par heure. Et si Danilo s'intensifie, ce sont uniquement des rafales de 80 kilomètres par heure qui sont attendues. Maurice sera sous l'influence des nuages dès ce soir et le temps va se gâter dans la journée de demain et les averses deviendront relativement plus fréquentes. Tard dans l'après-midi, ces averses pourraient être modérées et les risques d'orage ne sont pas à écarter. Lundi matin, le temps sera toujours maussade. En revanche, une graduelle amélioration est attendue vers l'après-midi. Pour Rodrigues, des averses modérées à fortes sont attendues ce soir. Ces averses seront accompagnées d'orages. L'avis de vent fort et de forte houle a lui été enlevé ce matin. Danilo se déplace désormais dans une direction générale de l'ouest-sud-ouest à une vitesse réduite d'environ 10 kilomètres par heure. Et pour clore cette édition, voyons cet événement e-sport à ne pas rater en ce début d'année. Une Défi Mega Cup se tiendra samedi prochain, le 16, et le dimanche 17 janvier 2021 au Caudan Arts Center à Port-Louis. Il s'agit d'un tournoi d'e-sport disputé sur trois plateformes et cinq jeux vidéo. Autant dire qu'il y en aura pour tous les goûts. Le tournoi est organisé par le Défi Media Group en collaboration avec eSport Faction. La compétition se tiendra devant le public. Nous allons bien sûr y revenir. Amateurs de jeux, vous êtes prévenus. Ainsi s'achève cette édition. Merci de l'avoir suivie. Excellente soirée à vous. If Huawei is a smart organism, I'm some small set of neurons somewhere in the higher cortex or the central nervous system. My name's Ian Valentine. I'm a business consultant, but I have a technology background, so I'm an engineer, really. So that's really What I enjoy doing is taking technology to business and market problems and accelerating change in industry and in marketplaces to benefit people. And when you look at the rate of change of, say, fibre penetration, in comparative terms, almost overnight, Mauritius has gone from the dark ages to the smart ages. In terms of trialling new technology, you have everything you need. You have fast market adoption, the ability to get to critical mass quickly, an innovative population that is open to new ideas. So in Mauritius, I found the combination of a peaceful, tranquil beauty and a purpose. In fact, the technology and the skills in Mauritius, I believe, are going to accelerate even faster ahead of the rest of Africa. But then the learning that's in Mauritius will get exported back to many of the countries in Africa as a technology incubator. So the next big wave that I see for Huawei is actually making a more intelligent world. And not an intelligent world that overpowers us as human beings, but an intelligent world that makes the world a better place for us as human beings. It's a joy to work for Huawei Mauritius because each one of our efforts has more impact, more visible impact. Here in Mauritius, we're very Mauritian, and I'm proud of that. You can't help but fall in love with the country.